Esisabulela. Ewe sisi. Esabanelakhi sisi. Safumana umamazala onobubele, onothando, osithandayo. Uze uqonde ngoku ndandifika apha. Ndandicinga uba ndize esiporhweni sikamamazala ozondiphatha kakubi kakubi. Kanti ndiza kumama ozondinika ububele endingazange ndabuva. Yho, unobubele umama. Ngumama ke lowo ke sisi. Umama ke unjalo, unothando, unobubele. Umama ndikuxelele uyathi ngokuphekayo athi hayi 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 supheka amakoti namhlanje oku bupheke naphezolo hayi makoti apheke yho hayi uba ngaba ndingagezela umama hayi ngazibona uba hayi nene ndimngaka nje kwalo mna apha ndafika ndingekho mngaka Uthini na? ndandisisilenda sisi ngoku ndimngaka ndiyabonakala uba ndikhululekile apha ekhaya yho kumnandi wenda ngeke kweminye imizi. Kumnandi nyhani sisi. Nam undibona nje ndingaka ndafika ndingaphantsi koku. Ndiyandityeba nam. Ye sisi, mandipheke ndibe ndiphumze wena ubuphekile mos phezulu. Mandipheke ke ndiphekele umama akava isandla sam. Esakho kudala wasiva isandla. Kulungile ke sisi zininzi. Mna ke mandike ndibe ndiqokolela iwashing ndizuke evasini.